Omwanasiasa korwa ase ensemo ya Kitutu Masaba, Robinus Makana nigo abeire kagwesokia bene, naboigo koa aba MCA okoboko korwa ase ecounty eria ya Nyamira, magega y'ogoaka isiko omonogeri bw'ecounty eyio Enock Okello. Nonya nabo nigo abeire kagwesokia bene naboigo komomochia Okello ase ogotwara ogwanchereria Naboigo koboria aba MCA kogenda gotena bokong'u erinde koeneke buna amagenderero ngoikerana are ase chinsemo ao. Koiraneria chi MCA chia Nyamira County igoro ndoche they have really been persistent kogikeria oborai obobe bwa County Assembly ya Nyamira. Naende amatuko arayera chusi mwarora togoteba County Assembly ya Nyamira is in bed with executive. Bono yesterday Ntete go congratulate naende gotebia chi MCA move forward. Beka emikakati gose oborai bwa Nyamira bwabeire obobe. Oyoetwe egasi ororo instead agokora egasi akonya goonchokana ng'a nabwate emeburera bono ntamanyeti emeburera eyio igoro ng'ai yarenge. Igo gento eke ntori gochi korigereria ng'a where are you, who are you naende ng'ai oruete. Korera abanto baito egasi kere kwairwe egasi. For the delivery of service Nyamira still in is in a slumber in big question. Ba MCA baito bokerera igoro na mwabokereire because time is coming abanainchi bagochi kobaboria why were you not taking action. Take action rigereria ase chicounty chionsi pi Nyamira still is lagging behind terms of the development. Kwarora abanto bakorangerigwa ne senate be present without content that is poor leadership. Tokonye Naende ntoroche gosuka magega, rinde torore oborai bwa nyamira bwachiire motwe, naende nyamira yaito yaonchokeire, yaonchoreirie. Magega y'omoswada bw'okomoaka isiko.